Ekeririanda kiane ekiarenge ng'a ng'aki ngokonya abana ba West Mugirango banyore chisemi, babe abanto, bache koba abarari buna aye iga, babe abawakili buna Dunstan Omari, babe abachumbe buna Wakili Steve Mogaka na abande. Naki gekogera riria natangasitwe ng'a nairire chikura, ntaramanya ng'a ngosoe runde ebina. Abana mbare bare kogenda university, bare korangeria emechango emetienyi oria bw'omoerio togoaka chikura na machiko tancheti omonto okorigia chikura agende gokora emechango. Yes. So nkabaebereria ng'a nyanchere chikura chikoera nkabaa rituko to ngocha kobaa omochango one. Naende nabatebetie buya iga ng'a inche ninchorwe obochumbe nintachorwa. Yes. Rituko erio abana inchuo Nyasae akanyanchera bono nkaba omochumbe. Yes. Aba konya tindari nindi moshahara, nari nabarangeretie abana ba West Mugirango bonsi pi, baria bare kogenda university, eki nabwate omouko nkabaa bachiire baansere, obobesa bwarenge 1 million shillings, bakagabana iga bonsi pi, bakagenda esukuru, Yes. nkabatebia montomere amarieta, egere ekero chibesa chie bursary chigocha, Yes. manye ase more. Egere mokonywe. Okay. So omogoko one nori ng'a abana baria bonsi mbaigete esukuru Yes. naende bono noo bare ase eprogram ye bursary ya West Mugirango Nyasae ogotwanchera nkobasuguma tore mpaka bakore esukuru. Mbuya.